Ringna chun in um am? Nangni insin hlak unla, nangni ngei infie hlak ro. Korinth hnina bung 13 chang 5. Hebrai bung 11 chang bula chun ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih. Ringna chun i um am lo insin la, ringna chu thil hmu lohai hriet chiengna a ni leiin, Krista i ringna, Pathien i ringna kha i hriet chieng am, i fie tak tak am? Tirko Thilthawhai bung 16 chang 25 inthawkin chang 31 chen hi tang vengtu, lung in vengtu a piengtharna chanchin inthawkin ringna chu hung la suok inla ei zuk nuom a nih. Chang 25 chun Pathien thu chun hieng hin a hril a. Nisienlakhawm zanrila chun Paula le Sila chu Pathien kuoma an ṭawngṭai a, hla an sak a, intanghai chun an ngaithlak a. Chun kar lovin simkhawlei nasa takin a hung inhning a, chun kawtkhar popo chu an hawng nghal a, mitin kawlbunhai chu a hung insut vawng ta a. Chun a vengtu chu a hung har a, lung in kawtkharhai chu inhawngin a hmu a, intanghai chu an tlan hmang ta sawnin a kawlhnam a phawi a, insukhlum a tum a. Nisienlakhawm Paula chu rawl inring takin a khek a, "Iengkhawm inlaw naw rawh, kan rengin hi taka hin kan la um vawng a ni nawm," a ta. Chun a vengtu chun khawnvarhai a lam a, an chawm lut a, ṭia inthin pumin Paula le Sila hmaa a bawkkhup a. Chun anni chu a ṭhuoi suok a, "Puhai, sandama ka um theina dingin ieng am thawng ka ta?" a ta. Chun anni chun, "Lalpa Isu ring la, sandamin um i tih, nang le i sunghai leh," an ta. Ei zuk ditna tak chu Tirko Thilthawhai bung 16 chang 30 hi a nih. "Puhai, sandama um dingin ieng am ka thaw ding?" ti hi a nih. Hi taka hin hi thumal hi mi bohmang lungngai beidawng khek suok chu a nih. A ṭawng umzie tak hi, "Kei suola thi ieng am thaw lang sandamin la um ka ta?" tina a nih. Misuol sandam ngai, mani insandam thei lo ka nih ti inhriet suok neka poimaw lem a um nawh. Bohmang inhriet suokna le sandamna iengtin am la hmu thei ka ta ti beiseina a la nei pei hi sandamna zawng dan kalbi indik tak a nih. Hieng ang taka bohmang ka nih ti inhriet suok hnunga sandamna zawngtu chu hmu lovin an um ngai nawh. An hmu hma khat an zawng a, an hmu hlak a nih. Jeremi bung 29 chang 13-a chun, "Chun mi zawng in ta, in lungril popoa in mi zawng pha chun mi hmung in tih." Ei Pathien thu thienghlima ei hmu a nih. "Puhai, sandama um dingin ieng am ka thaw ding?" titu chu ieng anga hril pek ding am ning a ta. "Lalpa Isu ring la, sandamin um i tih." Tirko Thilthawhai bung 16 chang 31. Tahin, "Lalpa Isu ring la, sandamin um i tih," ti neka donna indik lem a um thei nawh. Bible-in Lalpa Isu ring dan ding a ti ang taka ringtu, a ti ang taka ringtu sandamna hmu lo an um thei nawh. Ringna leia lunginsietna sandam an nih ti hi fel takin an hriet a. Efesi bung 2 chang 8-a chun, "Ringna leia lunginsietna sandam in ni si a, chu khawm chu nangni inthawka suok a ni naw a, Pathien thilpek a nih." Chun thlamuong takin an um bawk a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 4 chang 42-a chun, chun anni chun nuhmei kuoma chun, "Tu zet hin chu i thuhril leia ring kan ni ta nawh. Keini ngeiin hi mipa hi khawvel sandamtu a ni ngei ti kan hriet tah," an ta. Rom bung 8 chang 16-a chun, Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nauhai ei ni ti a min hriettir hlak. Mi piengthar hrim hrim chu thlarau ngeiin, Pathien thlarau ngeiin eini thlarau le Pathien nauhai ei ni ti a min hriettir a nih. Ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lo hriet chiengna a ni tak zet a nih. Thlarau inhriettirna a fie tak zet a nih. Isu Krista ring ti umzie chu ieng ang ringna am a ni a? Isu chun, "Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro," a tih. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang bula khan ei hmu a nih. Kristienhai chu ei piengthar hma khawma Pathien a um a nih ti chu ringtu vawng ei nih. Pathien a um ti ringna ringawt chun sandamna, inhriet chiengna le thlamuongna a pek thei tak tak nawh. Chuleiin mi tam tak chu ka ring ti si vanram lut lo ding an um a nih. Mathai bung 7 chang 21-a chun, "Lalpa, Lalpa, a mi tina zawng vanram lut naw ni hai," Isu'n a ti a nih. Isu ringna leia sandam inhriet chiengna a um ding chun, mani felna a thiem chang tumna a thlafai vawng hnungin Isu Krista chu mani sandamtu chia pawmna le ama intuklutna a um thei chau a nih. Chu chu a nih, Isu Krista ringna indik le sandam inhriet chiengna ringna chu. Krista ring ti umzie chu Krista a um, ama intuklut tina a nih. Rom bung 8 chang bula chun, Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Ei hmu sa bawk a nih. Ringna hi thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih. Hebrai bung 11 chang bula. Pathien thu hi hrietthiemna chau a ni ta naw a, a neia neina a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 36-a chun, "Tukhawm Naupa ring taphawt chun chatuona hringna a nei ta. Nisienlakhawm tukhawm Naupa thu awi naw taphawt chun hringna nei naw ni hai. Pathien lungsenna an chunga a um zing lem a nih," a ta. Chuleiin ringna a chun in um am, nangni insin hlak unla, nangni ngei infie hlak ro. Ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna a ni si a, thil hmu lohai hriet chiengna a nih. Lalpan a thu mal mi sawm thar pek raw se. Amen.